Ndabikunda, kubikunda vyonyene vyombabaza ambwiye ati heba. Mu minsi yahera abantu benshi bakunda kwiyumvira ibintu vyinshi usivana wowe, entre yawe na Mr Sami, bakibaza ko muba musohokana. Nawe tubona aho ufise umwana, hariho isano bifitaniye kuri uwo mwana Mr Sami canke ni wundi? Hello hello bakunzi ba Ashley TV, nibaza ko mumeze neza iyo muri hose, mwaramutse canke mwiriwe bivaye n'amasaha mugeze ko aho muherereye. Ohama kuri micro muri kumwe na Juliana Nzeyimana. Bon, tuyibutse kandi abatarafyonda subscribe, turabasavye, ntaco bisaba, fyonda ko gusa, hama wandike muri commentaire ko wabonye ikiganiro, duhanure canke udukeze suivant ko wakibonye, birakunze igihe n'abandi, icyo bita partage. Hama uno munsi muri uno mwanya turi kumwe n'umuntu musanzwe muzi cane munamenyereye, tumuhe akanya ashobore kubibwira. Allo? Oui, ça va. Ça va, umeze neza? Ya, ndameze neza. Ogo abakunzi ba Ashari TV bakurindiriye. Okay, ni Sisi Rukundo TV, ego. Okay, yavuze ko ari Sisi Cynthia Rukundo TV. Ku batamuzi, bon, mwamubonye, ku bamuzi muramuzi. Hama Cynthia, kuri uno mwanya, kuri ino ncuro agaragara murafise umwana, ni gwawe cane? Ni inyishu, bihaye inyishu, bihaye inyishu. Ah. Yani kwanje. Okay, ni umwana wiwe. Bon, mu minsi yahera abantu benshi bakunda kwiyumvira ibintu vyinshi usivana wowe, entre yawe na Mr Sami, bakibaza ko muba musohokana. Nawe tubona aho ufise umwana, hariho isano bifitaniye kuri uwo mwana Mr Sami canke ni wundi? Je sinigeze nsohokana na Sami, oya, kandi umwana afise se wiwe. Afise se wiwe? Ego. Wow, Imana ishimwe cyane. Hama bon, turabizi ko watangiye gukina amafilime y'amakomedi kuva kera utaranavyara n'uyo mwana wawe. Se we abibona gute kuba uriko urakina encore wabaye umumama ufise n'umwana? Okay, abifata neza ko arazi ko ariko kazi kanje, même nawe niko kazi kiwiwe. Eh? Ah, nawe yasanzwe akina? Nivyo vyiwiwe, ndamufana cane. Donc umugore, umugabo, bose N'umwana. Umwe n'umu acteur n'umu actrice, n'umwana bucaja mu rukino. Bucajamwo, umwana wanje yatanguye gukina ari mu ndashire. N'ubu. Nawe ngene umustar, niko namwe n'abastar. Aratwika. Agahita yimanukira. Yimanukira. Donc ari ibintu bitesa ku isi. Ibaze wewe umugore urabikina, umugabo wawe arabikina, donc nibaze ko mwese mutahurana. Ego, turatahurana kuko turazi ko ari akazi, ntawava yinjirira uwundi, ego. Dufate ko bishitse umugabo wawe afata décision ati Cynthia, sinshaka gukura muri birya bintu, wovyakira gute? Okay, ntavyo yovuga, ico cyo ndakizi, ariko bishitse akabivuga akambwira ati sinshaka, okay, nobireka, nubwo ntovyakira neza, ariko nomwubahiriza. Kubera ko utovyakira neza kandi umugabo yabivuze? Okay, sinovyakira neza kuko yoba anyankiriye mu kazi kiwanje. Afite ni nkabwo buzima, mu bisanzwe nibwo buzima mbamwo, ndabikunda, kubikunda vyonyene vyombabaza ambwiye ati heba, bivanye n'ukuntu ndabikunda, nabitanguye kuva kera, ambwiye ati hagarika, ndumva ko umenga noba nanguye ubundi buzima. Ah, ariko nibaza ko umugabo yubahwa uko aba ameze kose. Hama bon, tugaruke muri Rukundo TV. Turabizi ko watangiye gukina kuva kera, umaze kuba ushobora kuba ufise inda ukanibaruka, nta cyahungabanye kuba muri Rukundo TV ukinayo, canke ntaco vyari bibatwaye kuba wowe washobora gutwara inda ukavyara? Oya, ntaco vyari bibatwaye, uretse ko mugenda mfise inda sinari okay, kwirekura ngo nkore scène zose. Hariho scène ntari nkibasha gukora, n'izindi nyene nakora bivana n'ukuntu babona nari meze. Ego. Bon, hari abantu bamwe bamwe ngaha mu Burundi bakibona ko ibintu vya sinema ari ubusazi, siko bakabona umenga nyene bon, ntibabitahura muri make. Bon, uretse ko hariho ababitahura, turi ku ruhande rw'abatabitahura, bakabona umenga bagabo n'abasazisazi. Ibaze rero umuntu yamaze kuba umumama, kuva akiri umujene arabigira, abaye umumama arabikina. Bon, abo bahanura, bon, iki babwira ku ruhande rwawe? Okay, muri bo babona ko ari ubusazi ko ntibazi ivyo ari vyo, ariko twebwe tubiha agaciro nk'akazi, kandi jewe kwanza jewe nibisanzwe, kuko dufate nk'ubu ndagiye mw'ibarabara, nta mwana afise, uwo mumpa wovuga ngo ujye n'umumama afise umwana? Oya, umenga urakajene. Je rero turetse jewe, n'abakecuru bafise, abasaza bafise imishatsi yera, usanga bakina film, sivyo? Kubera iki? Barazi ko ari akazi, ari naho biranababeshejeho bamwe bamwe. Rero kiriya kintu cyose ugiha agaciro bivanye nico kikumariye. Nico kikumariye. Rero ujyanye abona ko ari ubusazisazi, okay, soit ntabikunda, soit abona ko ari kumva gutakaza umwanya. Ntazi ivyo ari vyo mu bisanzwe, niyo mpamvu rero dushobora kumutahuza. Ego. Ariko nibaza ko buke buke bazabitahura ko tuma dutera imbere, tusigaye dufise n'abantu badukurikirana benshi par rapport y'imisi ya kera. Nabo nyene bazobikunda, kuko n'ababirimwo bose ubunye si kuvuga ngo barabikunda kuva kera. Hari n'abavyisangamwo bavyanka, ariko mw'isho bagakora. Ego. Twizere ko bazobikunda. Ubwo hama Cynthia, bon, turabizi ko muri Rukundo TV habayemo kuva kera cane, sawa? Hariho abantu usanga bon, umuco bataratara twawuhevye, tugiye ku bantu usanga batinya, sawa? Babona ati bihera hehe, vyogenda gutegura mu mashusho yo gushika kuri wewe ugeze ko wewe turazi ko umaze gushika kure, siko? Tuvuga ko warubatse izina, watanguye gukina kuva kera, benshi barakuzi. Ni impanuro iyihe, ni igiki basi woba ko nk'impanuro nk'abantu bashaka kubijyamo ngo batabona uko bashobora kubitangura canke kubigenza? Okay, sinibaza ko umuntu yoba ashaka kubikina mugabo atabona ingene abigenza. Ndakubwira ikintu kimwe: jewe natanguye gukina ibi inye niga 5e primaire. Cinquième primaire? Ndi umwana muto, ngenda hagiye bagira ama répétition, abandi ugasanga bariko bararaba, bariko barakungera. Twaragenda nabo bagira ama répétition, bakanyumva bakanyirukana, uravyumva? Nkiruka rero, ncamva ngaho nye ndabikunda, hagera aho nza ndagendamwo, bakanyemerera ko ninjira, bakankoresha ama répétition. Mu nyuma nsanga bankinishije. Rero kuvuga ngo umuntu iyo abikunda yoba yarabuze ingene yinjira, gukora mu bisanzwe, nagire bidi, ashiremo umwete, azoshika nyene kuco yifuza. Ego, sinibaza ko yovyifuza ngo abure ukuntu yinjiramo. Oya, avyifuza ararondera ababikina bakamushiramwo, agakora nubwo baba bari hasi, mwisho tubazoduga tu. Ego. Donc ntashobora gushika intege nuko bari hasi. Nakomeze, ya, nakomeze nimba bikunda, nimba ataranatangura natangure. Okay. Cynthia yibona hehe mu myaka 5 iri imbere? Wowe kuraba ati jewe nka Cynthia kweri mu myaka 5 iri imbere ndibona meze uku nuku nuku nuku. Sha, mu myaka 5 iri imbere, okay, mbona ko nzoba ndi umuntu akomeye cane. Akomeye gute? Ya, akomeye. Oh mana we, mbi ndabiha agaciro kagufi. Nkande basi tufatire kuri Nkande? Nta n'umwe. Nka Cynthia basi. Nka Cynthia nyene. Okay, nka gute Cynthia. rero? Mbona ko umenga nzoba ndi umuntu ndi ku rwego, dufatiye nko mu kazi, nzoba ndi undi muntu ari ku rwego. Apana ubona usenshi baragenda n'amaguru, sinzogenda n'amaguru mu myaka 5. Nzogenda n'iki none? Nzoba ngenda, nzoba mfite déplacement yanje. Iwawe? Iwanje mu myaka 5. Na déplacement, hari déplacement ikinga, moto? Irava. Ngiki none ko umenga nturi donc Oya. Mbonye umenga urashidutse, ngwiki irava. Iwawe? Yego. Mu myaka 5 iri Mu myaka imbere. 5, yasi nzogenda n'amaguru. Sawa, reka tubishime. Hama reka tugushime muri Ashuri TV. Nibaza ko n'ikindi gihe twakenera uzotwitaba. Sha, ndahari vraiment. Namwe Sawa. Merci. Merci beaucoup. Bakunzi ba Ashley TV, nibaza ko mwadukurikiranye kandi mwaryohewe n'ikiganiro cacu. Twandikiye muri commentaire uko wabibonye, dukeze cyangwa duhanure, bivanye n'uko nyine ubwawe wabibonye. Ntaco bisaba, turakunda cyane abantu bandika commentaire. Hama wagishimye ugihe n'abandi partage. Mwari kumwe na Juliana Nzeyimana, cameraman Ali.